Alice. Fy enw yw Owain. Fy enw yw Mari. Fy enw yw Darcy. Fy enw yw Erin. Fy enw yw Noah. Dyn ni yma heddiw hefo'r Rhampwr Llangollen. Rydyn ni yma i siarad hefo stondinwyr hefo'r menter iaith. Yma, maen ti'n gwerthu cacennau, hufen-iâ, siocled ac fwy. Mwy na 18 yna do. Helo, a rwan rydyn ni'n siarad gyda Tim. So Tim, deitha ni, pa blasau sgenna ti yn eich coffi? Dwi'n cael un o Tanzania, un o Sumatra, El Salvador, a un o Mexico a Ethiopia. Diolch. Iawn. Pa coffi di'ch hoff? Un o Tanzania, cael blas eirin. O ia. Gawn ni gweld chi creu coffi? Wyt? Iawn, diolch. So beth sy'n neud eich coffi mor unigryw? Mae'n cael ei wneud yn dda, tyfu'n well, gan ddefnyddio pethau wahanol. A wedyn dwi'n rhostio fo, trio cael blas iawn o'r coffi. Pa coffi da chi wedi gwerthu mwy o heddiw? Heddiw, yr un newydd o Sumatra. O ia. Mae hwnnw'n cael blas siocled tywych. O, neis. Dwi'n hofio. Ia. Mae'n rhaid i mi ddysgu fo bore yma. Iawn. Dwi'n cael o i fewn dwy. Ia. Ydych chi hefyd yn hoffi te neu jyst yn coffi? Mwy o person coffi? Mwy o coffi, Ie. ie. Rwy weithio te. Ie. So ti'n trafeilio gwmpas y byd i nôl eich coffi? So fel y coffi arferol, rydych yn prynu o fel Costa. Ond na, rydych chi'n mynd trafeilio? Wel, fe hoffwn ni fynd allan i prynu o'r wledydd. Ie. Ond dwi'n cael o rhywun sy'n mynd allan yna a wedyn dewis nhw. A dwi'n cael rhestr o gyd o'r coffi a wedyn dwi'n cael nhw i ffwrdd nhw. Ie. Swn chi'n yw syniadau o llefydd arall i fynd yn ôl coffi? Wel, dwi eisiau cael un sy'n dod nôl yn yr Hydref o DRC. Oherwydd y peth sy'n cael gyda dimbych. Ie. Oherwydd HM Stanley a beth fel yna. Mae'n neis i cael o. Ie, da. Dwi'n gallu danos hein os ti eisiau. Ie. Mae hein yn rhoi gwyrdd. O ie. Felly roed nhw i lawr a wedyn wneud y coffi? Wel, frostio yn gyntaf, sio'n brown. Ie. A wedyn wneud peth fel yma. O, ie. So mae hon yn decaf a mae hon yn just coffi naturiol. O ie. Cymryd hwn allan. Ti'n iawn yn cael blas? Ie. Ie. Pa flas sydd ar y coffi yma? Eirin. Eirin. Diolch. Poeth. Diolch. Da. O, fydd yna'n... Ie, mae'n neis, ie. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Diolch. Dyn ni yma hefo Keith. Felly beth sydd yn stondin heddiw? Da ni'n neud pethau gwaith coed dwi'n neud. Da ni'n dod o Ynys Môn a dwi'n prynu coed lleol o'r ynys o Plas Newydd rhan fwyaf yna fo. A da ni'n neud y pethau yma ti'n gweld tu ôl i chdi. A trio gwerthu nhw yma heddiw. A mae yna ddigon o bobl yma. Ie, llawer. So sut rydych chi'n neud eich cynnyrch? Dwi'n prynu plancia pren. A wedyn dwi'n gorau pleinio nhw fyny. A wedyn creu pethau fel yma, boxes, a byrddau bwyd, a pethau felly allan ohonyn nhw. Iawn, diolch. Iawn. Beth yw'r beth ydych chi wedi gwerthu mwyaf heddiw? Neu? Boleni fatha hwn. Ie, mae'n edrych yn da. Mond hwnna sgynna i ar ôl o'r pren yna. So mae hynna di mynd y dda.
Ie, da. Okay. Diolch yn fawr iawn. Croeso. Helo, rydyn ni'n siarad gyda Ann heddiw. Helo, lle gathoch chi cael syniad o gwneud pethau allan o'r llwyau? Wel, mae hanes yn mynd yn ôl i'r 1600s. Oedd y weision yn dwyn y lwyau o'r plastau a creu nhw i fewn i modrïau i brodi. Lle ydych chi'n cael y gyd o'r llwyau o? Dwi'n prynu nhw ar y wefan gyn pobl sy'n gwerthu arian a antique dealers a llyfydd ala. Beth ydy'ch hoff un yma'n hyn? Dwi'n meddwl dwi'n licio rhain. Efo'r cerig oedd yn handlan yn barod, yn y reit anodd i gael, ond ie. Pa un sy'n cael ei gwerthu mwyaf? Y rei sydd hefo mwy o hanes, really, hallmarks, Llundain 1809 neu 1700s, dros 200 o oed, ia. Iawn, diolch yn fawr iawn am y cyfweliad. Diolch. Shwmae. Shwmae. Shwmae.